Tinapalabas, nakaangas itinalukay ni Abigail, itinagtimkan ni Emil. Inawis ng agmeriendada, sakbay ngayon tulnog na itibalayda. Nabang aran, na nakasangpeten, ididimteng ni Mia. Kat nagdamagan na adagos na ito'y may papaan iti panag-examin na. Kabigatan na, sinarungkaran ni Nelio tapno kumustaan na ti kasasaad ti salunad ti agsyuman ken kuana. Iti na minsan, saan na aninamnama nga awagan ni Emil. Impay-payso ni Emil tinanginibre ken kuana, kat ni Abigail laeng tirinantana ang nagawid. Awan makamo iti paragkuyog da. Saan ang maawatan ni Abigail ti marikrik na na? Napasamag ti pagbutbut nga na ket inungtan ni Divina. Ket ita, denggen yu tituloy ti makalawas a pakasaritaan ara paulwan. Kawaw apamatay. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Long time, how I cherish those moments, and no one can take your place deep within, forever in. Mamang, amok ngong tandak. Anya tinararamin mo? Kasano nga dan tumaawat mo apang madayaw no imamagna ka ti may sala nga subject? No awan to ti maawat ko pamadayaw. San kayo ka di nga agahawid? Saan pa ilang nga dahi ti pagsaritaan ta? Agpudno ka man kanyang. Ada ka din nobyo? Ni awan pa mamang. Ibagamla ang kanyak ti agpaiso, Abigail. Saan mon nga orayan asabali pa iti pakaamwak? Patyandak ko ma. Awan nobyok. Sana kang papaaram. Apay nga rod anababati na alam iti may sa subject. Inaramid ko ti amin na kabalak. Agpating kamot ti kabalak siguro. Ngamjok ka mo na niya ti karkaro kiti teacher ko iti dayjay a subject. Saan mo apabasulan ti maestram? No napasnak ka nga agadal. Nangatumat ti grado. Mamang, apay asanda ka pa dyan? Pinainak. Gapoy ti dayta. Saan akong nga agawin inton agturpos ka? Huh? Ngamno agawin ak. Saan ak nagpakitakan ka? Amok, kasta kayo mo't. Saan da kapatpat gan? Nila ang junior ti bilang yung anak, isulaan ti anak yo. May turad na ko na sungpa-sungpatan. Nasaysaya at lakuman asaan ka nga inyanak. Diyak mo't nagayatan ti pan nakitaok. Nukastamat lang. Nasaysaya at lakuman no di dakinyanak. Kaputawan mo't gaya mangipatag kanyak. Nagasat ka tawan ka iti sangok. Amok, kaguran taglaunay. Dita, nasaysaya at hindi pa ko ti cellphone ko. Tapnon jakot mangagtibag na pa eh. Jackson kabalan na ito eh. Anya kamot aya Abigail. Gaputi pa ng bastos mo kinimanang Divina. Siyak tinagdasalan ti pungtot na. Kasla saan ta kano nga ammo ariendaan. Auntie, pakawanan da ko ma. Jakon kabalan da ito eh. Saan nakapatpat gan ni mamang? Numuna ta. Si akon ti makaungot ken ka Abigail. Pati siya sungba-sungbatan na. Saan kayo sungba-sungbatan? Ibagpagklang ti kaririknak. Makaammo kayo ngagsarita nga gina. Ngamday to'y tilaglagi po. Adamanan nga ingitan ka. Awan dakas nga raramida kan ti Mia. Araramida lang ti amin nakabalak nga bidot na tagayam ti makitkita ni mamang kanyak. Pulong sa dinak maawatan.
Sampay nga minapimmasyar ni Abigail tapno kasarita ko ma. Ngam siyak doon ti umay dito eh. Sakit din ti inungtan ni Manang Divina. Kasla baypay at ti anak na. Saan yung ngamin ngaungtan ni Abigail? Kasarita yung lahang itinasayaat. Saan adakas nga ungtan no pakaisurwan na? Maungtan ka din no nalimpyo ter aramidan na? Wala. Siyak to ti makisarita kim ko ana. No diyo kayat amaungtan. Alaan yun itisidong nyo. Oh. Anya lakit din lagi ito yung agkapsa. Awan nagdumanda iti ugali. Kasimot ni Abigail. Manong Emil, da kayo kayam. Kumusta ka? Oh, kaslagsang sangit ka. Nasakit pela tinakam ko. Pasensya kayo na. Diyak ngamin magawidan tirik na. Anya ka diti problema? Nababati grado kiti may sa subject ko. Kasta unay ti ungat ni mamang kanyak. Ipapilit na adyak ka no mayulo ti agadal kaput ada ka no nobyo kung aurayawan mat. Saan ang agpaiso ti atap na? Makipag-break na aking ka. Si kalangan ti mga awat ka ni mamang mo. Kasta lang ti may siya ngayon. Panagrik-nak, irururumanak ni mamang. Apa yung kastimatan ti magpagak ni Manong Emil? Diyak na ituloy ti yay ko kuma. Tapno, kasarita ka hindi namin sangal daw. Imawag namin ni mamang mo. Katada yung pulong na may papankin ka. Ang una mo ka basol ko, nga makaungat kanyak. Ni, agluwa ka mo ten. Ada ka di problema iti panagadal mo. Amom, masaktanak mo at makakita ka rin iti luwam. Dahito iti panyo. Ay, adapan niyo kangkal. Agyaman ak. Naimpagpay kada kayo, mariknak nga ipatpatigdak. Naibaglangan, tawan ni Mia. Awan gayam, dalulukin lulam. Rimuarta, amangan agbayag dahi tinapananda. Nanumuhak aman nalon agsyuman kin ka. Ngam, mga no adamay tulong ko iti problema, iti panagadal mo. Saan nakla ang maawatan ni mamang? Kaya't na, agbalinak a perpekto. Basol ko ka di, nagpatingga mo ti kabailag. Sana bali, lalaingag ton. Wan, dahi tatirumbang. Amom, agsaksakripisyo ni mamang mo, ijay abroad, para iti masakbayan. Amok dahi ta. Kat saan mo kumaapanunutan na saan nakapatpat gan? Sana gaputa na ungatkin ka. Danggayam kumalangan ni mamang mo. Agyaman na kadagita balakad yung kanyak. Diyak tumalipatan. Dahil talang di ka bailak nga itulong, Abigail. Sana ka nakadal. Nukurang ti pawpawit ni mamang mo. Na yun. Umdas ti pawpawit na kanyak, Uncle. Sobra pa ikit dinod at tuma. Makaururnongak pa eh. Nagsayaten no kasta. Amok anasingpat ka. Kat sige, ituloy mo dagiti na imbag nga aramidam. Girl, I need you. I need your love.
May nakagaya man kinasarita ni Manong Nelio. Amok abi nagbagaan na kalaang. Saan na nga amo tagunget? Auntie, masapul ka di amaong tanak tapno maisuro ak. Ne, anya, di kayat mo asawa ni Tidayta. No tagidaksan nyo timbagak. Pakawanandak ko ma. Manipo dita, gasda kon titid ko akwartam Abigail. Amang ano day tatiga po na, di mo may yulo ti agadan. Aramidak ti amin na kabalak. Gamno day ti mapanunot yan na sayaan. Sige. Nasakit-sakit di tinakam mo. Ni mamang mo ti kasaritam to, agtungtong palak lang itibilin. Saan na nasakit tinakam ko? Tanudad tuma, sobra tititadyo kanyak. Iso ama kaur-urnungak no daduma, auntie. Talaga natangsita ni Abigail. Nalaingan na sumungbat. Nga nakisayat tititid ko abalon na. Iso ako na, ada kayo nga aginatag sarita mana. Diyak pa ilaan kahit akasarita. Malaksid no iso ti umawag. Ngam, saan ko nga taa mauray nga aramidan na dayta? Ad-adamat kiti api mas nagiti panagadan na. Barang nangat-ngaton ton ti grado na inton maminsan. Sapay kumaa. Ganun mabalin. Agawid ka amin alam. Tapno mabantayam anaimbag. Ikarigatak manang. Ado ngamin ti customer. Mapanugap numan. Iso na panunod ko ti mangupay ti pagdagusa. Sana balilat tangarudan. Ni mamanton ti kasaritak. Jakmat nam namaan ni papa. Retirado a soldado. Ngam, kas kaninelyo anaanos. Nagsarita kain kan mamang mo? Kat inungtan nakakaliman eh? Saan kami pa nagsarita? Uri nanti Mia. Saan nakunay kasarsarita? Ni Lola, ti makisarsarita kanyak. Naungat ka dimot ni Lolam? No, dadto ma. Ngam, anawaan ni Lolo. Naan mo sakit din ni Lolom? Di mo tiritirado a soldado? Uwan. Talaga naanos ni Lolo. Kan pag-aayat na tagbasbasa iti pagiwarnak. Dayta ti pakakumikuman na kabayatan nagkapkape. So magmamanulaangan ti customer. Mabalin kon ti agawit. Ne, mabiit lang. Gayit ta alalaki. Saan pa yapimanaw? Kas lumalasin ko. Mia? Talaga napig sa tinegosyo mo. Aniya, aramidam dito'y Emil. Kahit kakasarita may panggap kini Abigail. Ne, apay ni Abigail. Agam-am mo kayo kadi. Anya, tipulpulong na ken ka. Masana makitkita, tagkaruba kami kininilyo, ngagsyoman ken ko na. Ipatig mo ko man ni Abigail. Ket anya, ti pangipagpagarupam kanya. Man nakibiyang kagaya. Asino ka kadi, ha? Pasensya ka lang man. Unam no asino ka? Dita ka man lang. Matadaal ti oras ko ken ka. Anak lang no saan na sumangpot niyan, ti. Rapiin, impalibag na pa'y tiritaw. Abigail, agsarsarita kayo kadi kini Emil. Anya, tipulpulong mo ken ko na, ha? Anya? Ni, ante. Mabwisit ak iti dayja alalaki. Man nakibiyak. Ha?
Oh, apay saan ka makasao, ha? Baybayan niyo latta ko man, auntie. At dan sakit di ilimlimad mo. Ah, Agalwad ka kanyak. Makadaanon daytoy kinimamang mo. anya ka di man, auntie, basol ko, auntie. Ada masinga aki di panagad-adal ko, tikas na aramidin niyo. Kat, anya ti kayat mo? Yaklat ta nagtagtagari? Makaamu kayo manlangan nga gina. Yakla ko makayat ka agipulong kan kamanang. Mabwisit aki ni Emil. Makibibiyang kidin. Tsak maawatan ti kayat mo asawan, Mia. Lawlawag man. May ijay pesto day ja alalaki manang. Di matagar-aram kan ka? Ay saan? Uray inhinyero, jak pagan ano. Saan ko nga ikan ti gundaway no panggap na ti agaram kanya? Wala, ituloy mo nga rot yung istorya. Saan ko kano apagungungtan ni Abigail? At adupay kidin muna. Di atap ko, masansan nga agsarsarita da iti anak mo. Nagtukyat nga agsao na Abigail, kasla da ilimlimad na. Di mo ibaga nga. Mano ka din titawan da nga Emil? Inauna lang nga ni Manong Delio iti sumagmamano atawang. Saan amadlaw ato maungmatan? Makaammo kayon nga agsarita nga aginamanang. Sikapay lang ti makaamukan kwa na. Girl, I need you. I need your love. Sino nga taday jay nga Emil? Ubing pa'y ti anak ko. Diyak kaya tamay pada kanyak. Aging gaita, dep paagpailaan ti babawig. Uray adan asawak anakaan anos. Saan ko amalipatan ti panakailawan ko? Kasano? Adamot nga ni Abigail apakalaglagi pak. Agam patpatgag unay ti anak ko. Saan ko lang nga maaw-awatan ti marikriknak? Kinapuno na, inrabraman nak nga pinagungtan. Noan niya kano ti amok, may papan kada kayo kini Emil. Anya? Nagdakas mo dun ti kasta nga atap na kanyak, Uncle? Ang mga nuagsangit ka manan. Kaslapud no nga anak ka, Abigail. Kat nakasaganak adumngeg, iti anyaman ngay bagang. Ibagak da ito eh. Naipulong na ni Mamang. Saan kayo akagura? Dua talaang tiagsarita. Awan na pulos ti makam mo. No atapan niya Auntie Mia nga agararom kanyak ni Manong Emil. Uno pagarupin na nga da relasyon mi. Nagdakkalapid tot da ita. Aring na. Agama kayo lang. Uwin nga Rod. Manong Emil ti awag ko kankwana ha. No apay a kinasarita na ni Auntie Mia may panggap ka dagiti problema. Talaga kayang manasingad kayo ka ni Emil. Ang tipakas daawak. Apay ngay naramin na rita. Dayta nga Rod, Uncle. Barang na sumangpet to dita pagkasiraan. Kasaritak to. Saan kuma amainayon apakariribukam? Amangan kiti. Uday ta tigapuna adi mo maipasnek ti agadal.
Naimbag ta nakita ka, Emil. Kan talaga apadpadaan at ti sasarungkar mo iti pagkasiraan. Napatig sa ti bagayo kanyak, Manong Nilyo. Talaga napatig. May papan kini Abigail. Anya ti may paggap kini Abigail? Jak ninamnama anasingid kayo gayam iti showman ko. Naibaga na amin a problema na kin ka. Angam tidakas na. Apay asinalangad mo ni Mia. Saan ko asinalangad? Kinasaritak la. Emil, saan mo pa kabisado ti ugali na kitagkapsat? Madanaganak para kina Abigail. Syuman ko lang, ngamimbilang kun apudno nga anak, katjak kayat amaapiktaran ti panagadal na. Agyaman ak, Manong. Iti anya aga po agyaman ka. Ada iti abroad ti asawak, kat naupaysan ko akadendin na ni Abigail. Jak agliway iti panang tarabay ko kinkwana. Napatigmat ni Abigail kanyak. Ngam saan ko masabali ti panunutin nyo. Inururay ko nga awagan dak. Ngam nasasayat nga nawagan dak. Tama nga namanghag niyan ti Mia kat ad-ada pagong tanak. Makumi-kumakay ti trabaho. Sakbay da ito ya pa nagkita ta. Nagsarita kami kini Manong Nilyo. Naidanon na lakit ti kata kayo ang nakaungat niyan ti Mia iti panakisarita yo kenkwana. Aging ga ita. Sa anak pa nginawagan ni Mamang. Taapay. Jak amo? Yung amok. Nakagura, idinaamuan na anasingadak kada kayo. Sa balilakit iti atapon da maipanggap kada kayo. Napatig ka kanya, Abigail. Napatig ka kadimat ken ka. Ha? Anya ti kayat yung asawon iti deta sa ludsulo kanyak. Manong Emil, inururay ko nga awagan dak. Amangan namin namang nanti. Kat ad-ada pa kong tanak. Makumi-kumakay ti trabaho. Sakbay dito apa nagkita ta. Nagsarita kami kin Manong Nilyo. Naibaga na lakit ti kada kayo nakaungat ng timiya. Iti pan nakisarita yo kankwana. Aging gaita. Sa anak pa yung nawagan ni Mama. Taapay. Tsaka mo. Nga mamok. Makagura no maamuan na anasingada kada kayo. Sa balilakit iti atap da maipapan kada ta. Napatig ka kanya, Abigail. Napatig ka kadimat ken ka. Anya ti kahit yung asawan ti deta sa lutsud yung kanyak. Kahit ko asong batam ti sa lutsud ko. Noon niya at talaga ti marikrik ng kanyak. Kaya gusto mo ito ti marik na. Diyak maawatan. Abigail. Kinaputno na. Idida mo kayo ang makita. Diyak maawatan tinarik na. Napatid kayo kanyak. Agyaman akla ko na Numabalin la ko mga rakupan ka. Anya? Kahit nakarakupan? Ha? Nagtibiya. Naduktalan kayo matlaangan. Awan bain mo alalaki. Di ka anak pa'y tinapilim. Mia, nagbidot kay ti panang ipapan. Saan ka kumangag iskandalo? Mabain ka? Ama-amuan ti kinaman ang gundaway mo? Mabalin ka nga isak lang tapno mo. Auntie Mia, saan kayo nga iskandalo kababain? Mabain ka iti bukod mong aramid? Umay ka iti balay. Katsikamot alalaki. At tanto sa bali agundaway nga agsarita ta itinalapat. Awan dakas nga aramidik, Mia. Sige, Abigail. Sumurot kang kinantim. Saan kang agbutang? Si Kati mang patpatangkan kini Abigail. Auntie Mia, mamanaw kayo kuman dito Mabainak lang una yan.
Nagpanunapan ka ni iti destinom. Ada ka din nalipatam. Inton bigat pa ilang nga pumanawak. Nakisinara kag lang kini Abigail. Anya? Dumamuan day ta ni Mia. Makadanon lakit di kini Divina. May ramraman ak amaungtan. Kasarita ko malang na Abigail. Sorsurutin na kami kayam ni Mia itinalimad. Anya? Inilim ko mati na ulimag alugar ang nagsaritaan nyo. Kababain pa higit din ti pinarnoy yung nga iskandalo. Pasensya kay Lakuman, manong niliyo. Ang mga numay adagos dito ni Mia. Saan nakpaimot kit diya pinagsasawan? Sige manong, agpakadak pa eh. Saan ako nang nagbayag? Ita pailaang amakitam nga agungetag iti kastaunay Abigail. Agpunno kalangan. Anya ti relasyon nyo iti dayjay nga Emil. Mamati kayo kumakanyakan ti Mia. Awan ti relasyon mi kini Manong Emil. Ulbod! Nasaan mo kayat ti agpunno? Makaamu ka kini mamang mo nga sungbat. Saan akon amakibiyang kada kayo nga gina? Day tala ti ulit-ulitin nyo. Saan kayo makibiyang kada kami nga gina? Ngam kanayon dakmat kaungtan. Diyak ka mo siya gulbudan ti. Hoy! Saan nakaballikogan? Agulbot ka pailaan? Idinto anakitak lang arudan ti ebidensya? Naggapo dito ni Emil, Mia. Kat ninamnamak nga umay nakasarita, may papan kadakwada kini Abigail. No kasta, amom nga da relasyon da. Sikati nang isubo kini Abigail iti dayjay alalaki. Imbis ko mga isakit mo. Gapo ka di, tasyuman mo laang tika anak. Syuman ko lang ni Abigail. Ngam nalablabas pa'y ngam anak ti pangibilangak ken ko ana. Ngam apay! Nagbidot ka iti panangipapan. Amok ka na puno ni Emil karagiti imbagana. Kat, nagtalagkalatan iti dayjay alalaki. Makamuka ngagpalawag kinimanang Divina. Noan niya ti amok, iso ti bagak kini Divina. Ken kasaritak tumet ni Abigail. Amo ka siyang tigapunasan na kayo nakasarita ni Auntie Mia, mamang. Imbaga na lang kanyang tinakita na kada kayo iti dayjay nga Emil. Saan na kanuan natuloy ti panangarakop na ken ka? Gapo iti sasangpet ni Mia. Mamang, no pampanunutan yung anta relasyon mi kini Manong Emil, nagbindot kayo. Anya ti kayat asawan tinakita ni Mia? Nangagnapay ti pagsarsaritaan niyo. Ako, napatag kanyak ni Manong Emil. Kita, asino ti lokwam ha? No saan da ka? Saan na kano anatuloy tinangarakop kan kagapo dyan? Saan na kano anak? Sa dino ti papanam, sumurot ka kini Emil. Anya ti pagtungpalan ti biyag mo no sumardeng ka nga agadal. Nakamuditan, nasaysayat pa'y namatay akon. Tangayawan mo ti mga ipagpatag kanyak. Alanda, baka nga takiti na itagay pagpagam. Pilitam ni Mia ang makisarita kanyak. Patsindak ko, mamang! Girl, I need you. I need your love. Talaga. Awan anak ko, ngam nakaro ti konsumisyon nga ipapaay mo kanyak. Tapno saan ta ko na pagproblemahan kan pagkonsumisyonan.
Agtalawak lang. Kat, sa dino ti papanam? Iso akinasarita nagtikabsat ko, tapno bantayan ka na imbag. Saan ka palubusan na pumanaw? Kung saan ka sumardang agadal? Gapoy ter aramidan yung kanya kanitidagas nga atap yo. Saan ko na mayulo ti agadal? Padasum ti saan asumrak iti pagadalan. Kakaasi ka kanyak. Ante, anyat aramidan yung kanyak. Saan mo nadamagan pa'y? Kung saan kan ang makipagkita iti dayjay alalaki? Mamati kayo kuma. Awan dakas nga aramidag. Sino nga talaga da itchay nga Emil? Kasla na pudnumot ni Abigail iti panakisarita na kanyak. Nga awan kano ti relasyon da iti da itchay alalaki. Nasingad da kanulaan. Nalipatak adinamag tinumero da itchay nga Emil. Tapno makasaritak ko ma. Payakas to iti pa nakariribok ko. Kasano no agpampamarang laang dayjay nga Emil. Kat adadakas apanggap na iti anak ko. Amuyo launay ni Manong Emil, Manong Nelio. Kalikaguman ti kabsat ko ang makasarita ni Emil. Amo ni Abigail no kasano ang makasarita yun ni Emil. Iso kumapay tinangdamagan na iti numero ti cellphone na. Napanunot ti kabsat ko. Anasay-sayaat no saan amaamuan ni Abigail akayat akasarita ni Manang Divina dagya alalaki. Diyak amo ti numero ti cellphone na. Agsarita kami lang, no may dito eh. Ay, kasano nga ruditan? Awan dakas na numamuan na Abigail akayat akasarita ti asawak ni Emil. Ang mga numabayag pa eh, sa agawid man ni Emil dito eh. Talaga nga awanan ti panagtalag daw mamahangkan anti Mea kanya kang Cornelio. Da kayo laanan ti amo ka mamati kan mangipatpatag kanyak. Kan ni Emil, saan ka di? Da kayo lang ti mabalin ko pangibagaan ni ti Marikriknak. Kaputa saan da kapadyan da mamang. Tsak namin maawatan no niya ti Marikriknak ni Manong Emil. Abigail, agayat ka kadikin ni Emil? Nukas pagarigan, saan ka mababalaw? Saan? Ubingang pa'y para ti dayta. Kasta ti dayti panunot ko. Kin amukmat nga wanda ka sa panggap ni Manong Emil kanyak. Awan kasta panggap na. Nasingid kayo lang nga ron. Pamatag ti ama ti kasapulam. Nga madakmat ang mga ipatpatagkan ka. Uncle. Apay niya may nakastoy. Apay yan nasingadak. Kini Manong Emil. Itintot na. Apay ang marik na kapatpagkag. Kanamo ka na patigak matkan ko na. Naimbag pa niyang Cornelio ta maawatan nak. Ni Manong Emil tayo makawag. Hello? Hello, Abigail. Nagkita kami kin Manong Nilio. Kahit nakano kasarita ni Divina. Amudan kin ni Auntie Mia ti numero ti cellphone nyo. Sanda kayo ka di pa yung inawagan? Saan ba?
Siya kon ti makamo makisarita ka ni mawang mo. Saan kumaday ta ti pakaridibokam. Ipas na puti agada. Agyak man nakiti day patigmaan nyo. Sapay kumata malawlawagan ti panunot ni mamang, inton makapagsarita kayon. Sapay kumata kasta, Manong Emil. Girl, I need you. I need your love. Amok adumteng ti kastoy agundaway. Masapol kasaritak ni Divina. Wan, makigtot laki din maamuan na tipudno akin na siya sino. Hello? Agyaman akta sinong batam ti awag ko. Kumusta kan, Divina? Mabitlaan. Kasla malasin ko ti boses mo. Siyak ni Emil. May saka nga impostor. Apay anag parang kapailaang Miliano. Amok nga ging kita kagura nakpailaan. Itaman laangan nga agluak manipon idi. Nagbalin anatang kantinakam ko. Adaywam ni Abigail. Pangasim. San mo apay daman iti kuntaway. Kahit ko nga turen tinagbidtutak. No amok la kumaasi ka. Idi kumapayla nga pinawilak ni Abigail ang makigayam kan ka. Apay anas kan nga agpamarang ka. Anyan ti panggap mo. Ako ka nagbidtutak iti panang baybay aking kaydi. Idi sikog mo ni Abigail. Saan mo nga anak ni Abigail? Awan ti karbangam kan ko na. Maawatam. Kawaw ti biyag ko. Agpaiso. May sa akon nga inhinyero. Adun kwartak. Nga maawan mangipat patig kanyak. Kat, asino di aking basol? Agpagpakaasi akan ka. San ka nga agpabigbig iti anak ta? Awan planok nga agpabigbig keng kwana. Ang mga nukaguranak numamuan na asyak ti amana. Saan mo nga anak ni Abigail? Awan karbangam kan kwana. Mamin, ano ka di nga ulit-ulit at nga ibagakan ka? Adaywam, saan mo nariribukan ti biyag na? Saan ko ariribukan? Makaanay na mariknak anapatagak keng kwana. Asa na nas ka na mamuan na asyak ti amana. Numadadaal ti masakbayan na. Basol mo! Saan kong ipalubos ang madadal ti masakbayan na Divina? Numaamuan na asikat ti amana anang baybay ang kada kami. Kagura na kalakit di. Kayat mo ka di ang madadaal ti biyag na. Divina. Uston! Awanan tinaskan nga ipalawag mo. Inidap na na. Anya ka tatirumbang maaramidak. Nagawan aba inday jay alalaki. Sugayam ti ama ni Abigail. Unak laki din o da relasyon na kini Abigail. Manang Divina, umas asidig ni Abigail. Baliwan tanto tagsarita. Sige, bye. Auntie, ni mamang ka di man nanti kita sarita yung ti telepono. Wen, apay. Amok. Nagsaritaan dakmanan may panggap ti ni Manong Emil. Apay saan kayo amamati kanyak? Awan ti relasyon niya kasi ti atap yo. Daytoy ti ibagakken ka. Saan ko nga ipalubos? Ang makaasidag pa'y dayjay alalaki ken ka. Awan magtidakas nga aramiden na. Saan anatangkan ti ulom, Abigail? No anya ti imbagak? Tung palam, maawatam? Saan ka man nga sangit-sangit? Ditakan.
At da napatag abanag, apaidanon ni mamang mo kini Manong Nelio. Kas likan niyan ti Mia ti panagsarita mi. Anya nga dati nagsaritaan da ni mamang. At sa ilimlimad da kanyak. Anya nga taday chay. Kalpasan na makasaritan yan ti Mia niyang Cornelio. Kasaritak to. Baring iba nga nagkanyak no niya't nagsaritaan da kanan ti Mia. No saan nakapaya na awagan ni Manang Divina Manong? Idanon ko tibilin na kin ka. Tumulong ka tapno saanan ang makaasidagpay ni Manong Emil kini Abigail. Talaga ka di nga agatap kayo nga da relasyon da Emil kina Abigail? Awan san na talaga ti panagtalik yung kina Abigail? No anya tibilin, isot itong palam. Ne, makaungat ka pa yan. Pasensya ka lakuman. Ngam pagimbagan matlaang ni Abigail. No talaga anapatagkan katisyuman mo. Matungpal, no iso ti pagayatan niyo, Mia. Wala, siyak dun ti mangbagbaga kini Emil, nga adaywan na ni Abigail. Saan ko anadano niyang Cornelio? Napanan na nga ta. Aldawan, napan nga tayo di talon. Uray ni Junior nga ating ko, awan. Abigail? Ha? Manong Emil? Naimbag na nadanon ka dito sa ti balay ni Manong Nelio. Saan ang ipalubos ni Divina nga kita ta? Nagsarita kayon kan ni Mamang? Kagura naklawanay. Ngam, kahit ko am-am-am, napatig ka kanyak, Abigail. Anya? Saan ko nadano niyang Cornelio? Napanan na nga ta. Aldaw at launa yan, nagapupay iti talon. Uri ni Junior nga ating ko, awan. Abigail? Ha? Manong Emil? Naimbag na nadanon ka dito balay ni Manong Nelio. Saan ang ipalubos ni Divina nga kita ta? Nagsarita kayon ka ni Mamang? Kagura naklaunay. Ngam kahit ko amam-am, napatig ka unay kanyak. Anya? Wan, patpatgang ka. Kas may sanga. Anya? Patpatgan kas may sanga anak? Pakawanan ako, ma. Pawilan ako ni mamong mo ang makasidigkan ka. Katamang ano da ito hindi maudi pa nagkita ta. Huh? Diyak kumakahit nga ramidan da ito eh. Masapol na amam-ham. Asyak ti amam. Anya? Da kayo ti amag? Kagura kayo? Ha? Ano yung timapaspasamak nito eh? Apa angat nga tuamagtan ni ti boses ni Emil? Naimpagtadimtan kayo ang Cornelio. Kagurak ni tao. Isugayam tinagbaybayakan ni Mamang. Anya ti ko na mabigil? Anong kay tibayin? Ang Cornelio. Malawak. Mariga. Ano napaspasama ka na kayo? Manong Nelio? Uncle! Manong Nelio? Uncle Lelio! Agriring ti cellphone niya, Auntie Mia. Saan na sumungbat? Auntie, sungbatan niya kumati awag ko.
Uncle Nelio, pasol ko tinapasamak ka na kayo. Kaguro naglakit din ni mamang. Pakawanandak ko ma. Hello, Abigail. Auntie, Makumikumak, isasaan ka na sumbatan na dagos. Auntie Mia, umay kayo kumada sa ospital. Sino din na ospital? Ni Uncle Nelio. Apay, ano naman ang Nelio? Dito'y kuman ospital ti pangibaga kada kayo. Diyak masurutan ti raramidak dito'y. Sige, itamat lang. Umaya kung dita. Wen, Auntie. Na kayo. Anyapay lang ti kadayo dito'y. Basol yun tinapasamak ka ni Uncle Nelio. Daklo na iti basol ko kada kayo. Nasaysayat la ko man, ajak impud no asyak ti amam. Wan, nasaysayat lak man anjak mga amuan dayta. Kaputa saan ko maaklon ada kayo ti amak. Kagura kayo. Abigail. Umanaw kayon. Saan nyo kumariribukan ti panunot ko? Saan kayo to kuman ngagparangpay kanyak? Sige, pumanabakan. Mapanak lang ityapol. Nagkararagak. Sapay kumatawan da ka sa mapasa kinimanong nilyo. Ulitek, saan ka ito ngagparang kanyak? Sakit pa lang ti pangak adinanog ni Manong Milyo. Nadagsan ti gamgam na. Dantaniak nawan na ni ti pohot. Ngam, isumat ti natalay mo da. Ngam nasaksakit tinangag ko kini Abigail. Nariknak apat-pat kabayatan ti panagsarsarita may di. Ngam kalpasan anaamuan na asyak ti amana. Kagura na ka na. Sika? Mia. Ti kaadam dito'y ospital. Siyak ti kadwa ni Abigail anangiyag kinimanong nilyo dito ospital. Kagap-gapag itiyapol na nang ikararag, iti pan naka-ospital na. Talaga analaing kang agpamarang. Demonyo kamot alalaki! Kumusta ni Manong Nelio, Abigail? Anya ti ko na dagiti doktor. Ururayan da kayo kano ti kasarita ti doktora ng taming kankwana. Ngam nagsublimot to ni ti emergency room. Anya nga minti napasama. Nangag ni Uncle Nelio. Ti panangibaga ni Manong Emil nga iso kano ti amak. Anya? Ti awanan bain. Saan na tinumpal ti nagtulagan da kini Manang Divina? Nakapungtot ni Uncle. Dinanog na ni Manong Emil. Idikwan. Natali mo daw matan. Naawanan iti poot. Ada ka di ilimlimad ni Manong Nelio. Asakit na. Diyak mo. Namsapay ko mata makapuot ni Uncle. Adandalakit niya kagura nakmanan ni Mamang. Nakapungtot ka no ni Manong Nelio, iti panakangag na adayjay nga Emil, ti ama ni Abigail. Ang kalpasan anadanog na daytoy, kilaat ka no anatalimudaw. Mia, nakasaritam ka din ti doktor anang kaming kaninelyo. Uwan Manang, nangato ka no ti blood pressure ni Manong Nelio. Anya, ada sakit na di na yung bagbaga. Nabayagan nga ibagbagak nga agpakita iti doktor. Diyak manamo Manang. Masayangan nga tayo iti magastos na. Napatpatigkit din ti kwartang ti salunat na. Kat, kumusta nga rodan ti kasasaan na? Nakaturog Manang. Ngamawan ka no ti rumbo nga pagdanagan mi. Barang makasaritam tumatlangin ton madamdama. Ada agmat nga ro dito'y abroad. Diyak
man lamasik kaso ti asawa. Uray tada akmat. Makonsensya ak lang iti panang pabain ko kenkwana idi. Kakaiso na ang nagsingpat. Aon nga day jeng Abigail. Dayjay Ameliano ti aking basol. Laki din na duktala ng adagos. Nalaing ang nagpamarang tiloko. Sikantungan ngamin. Inlimod mo kadagiti dadakkel ta. Di kinatao tinakasikogkan ka. Kala pa kay babay ng tinaramidag. Naimbaglaangan at ay nalangonak ni Nelio. Sige manang. Pakaamuan kanto intun makariing ni Manong Nelio. Girl, I need you. I need your love. Ginundawayan nyo ti kada ti ospital daan ti Mia kada lolo ken lola. Apay nagparang kayo pala ditoy. Pakawan ko, anak ko. Saan dak ngawagan iti anak? Gaputa saan kayo bigbigan nga amak? San ka mababalaw? No kaguranak. Apay nagparang kayo palaeng. Gapu kada kayo naong tanak manan kinimamang. No idi kumape na amuak ada kayo gayam ti gapun nagsagaba ni mamang. Ulita. Pakawanan ako. Saan yun nga ulit-ulitan ng ibaga data? Ta saan kayo ang mapakawan? Anya talaga ti panggapyo. Umdasan na pakalag-anan tirik nak nabigbigan na kamam. Oray madayo akton. Katjak to pulusin nagparangking ka. Makariingsan ni Uncle. Hagyam anak. May spalmatlaangan. Pagsinsinuplatan na kakitaan, Abigail. Kaslaslasinan na ta. Uncle, agyam anak na nakapuot kayon. Kumusta tirik na yo? Abigail. Apay nga. Luluwa ka. Anya ka rin tinapasama ka niya. Saan pa'y aday tati panunutan, Manong? Ituloy mo tagpaimbag. Maragsa ka na. Taanda ka ni tinasaya at akasasaan. Kasla, malagip ko asaan. Lagi tinapasama ka. Tinasayat. Tinapasama ka. Tinasayat, Uncle. Akin na kayo, pay. Agpapigsa kayo. Apay nga imawag ka, si kalalaki. Awanan tinaskan na pagsaritaan ta. Amok ngad at damanin agkaguranak. Kapoy tinapasama ka ni Manong Nelio. Naimbag tamom day ta. No tinungpal mula ko matinagtulagan ta. Anya ka di ti panggap mo, taimpod nom ka ni Abigail asika ti amana. Saan ko ang agawon ni Abigail kada kayo ka ni Manong Nelio? Awan ti karbangami ti day ta. Kahit ko lang abigbigan na nga mana. Saanen ang masapol Emiliano? Adaywamon ti anak ko. No dakas lang ti mapasamak iti asawak. Saan ka ang mapakawan? Uston, saan ako nasubuhan, Abigail? Suga ko na. Sige. Dahito nga rin ti danom, uminom kayo. Agyaman na. Pumipig sa kay matlangan.
Mangrugin niya subli ti Maris ti Codilio. Anya ti marikrik na yun? Oh, nakapsutak pa lang. Gagagay siguro iti lumakayan. Di napasama kini kanyak. Naglaw ka pong tot kan bannog. Naklatak. Nakasaysayatak ni Emil. Ang tagayam. Ay. Sige, agin na kayo, pay. Madandama tayo itong nagsarita manan. Abigail, nukas pagarikan, dakas tigasat ko. Uray, tadamat na ni papang mo. Saan kayo kumangagsaw iti kasta, Uncle? Diyak kayat dayjay at tao. Kakurak. Makasangit ang kitiragsak ko. Gaputa mangag kumanan titimag kyo, mamaang. Amok nga dada kagura dakitan. Gapuy tinapasama kini Uncle Nilyo nga asawa yo. Kunak no sanda ko na kaya takasarita. Gaputawan patid ko kada kayo. Kad, na kayo ka ni Emil. Nagkita uno nagsarita kayo kadipay. Idi siyak lang kinabati dito'y balay. Imay. Talagaan na tangkan ti ulo na. Numarik nam asaan ka apatpatgan, Abigail. Uray tadan na ka mo. Itad ko ti waya-waya, no kayat mo asurutan ti amam. Iti day tangay bagayo. Pudno asaan ka napatid ka na kayo. Kagurak mat na diya tao. Iso nga awanan ti amo ka mangipatid kanyak. Awanan ti pagkamagak. Awanan. Kabayatan ti panagpaimbagyo, Uncle. Imanugutak ang makipagnag kada kayo kani Junior. Kahit ko, ngay parik na kada kayo, napatag kayo mat kanyak, nga reaksyoman kayo lang. Abigail, agyamanak. Naimbag tayong palubos ti doktor, at ito yan balay nga ituloy ko tagpaimbag. When, Uncle? Ada nagsardang alugan na di batog. Ada ka di namanya sa nga iliho. Awan mat. Kani mat miya ti dimsaag. Ti kadwa na. Ni mamang mo. Kaslasan ka mat nagsakit. Nakasarsaran ka mat. Nung naman asumangpad kayo, mamang. Uray sa anak ang napatid ka na kayo. Kailiw kayo. Awan mat ngamin na ibagbagayo, hindi nagsarita tayo iti telepono ng agawid kayo. Naimbag ta pinalubusan nak ti amok. Uray, jak pinalpas ti kontratak. Mamang, mabalin nga arakupan kayo. Mailiwak unay kada kayo, oray no saan da ka kailiw. Mabalin, mamang. Girl, I need you. I need your love. Nagkansamot lao na yan. Di kan nasayangan iti pinagplitim iti aeroplano. Napatag ka kanyak, Nelio. Katagyaman kami. Ta simmangput ka. Nelio. Nukas pagarigan. Dakas tigasat ko. Mabalin mo pa iti makiasawa. Amangan nunay kari,
Ada kayo matlangan kini Emil. Tagkatuluyan. Jak kayat amang ngagkan ka dayta. Sika tinangalangon iti dayaw ko. Kalpasan anay babayinak iti panagsikog ko abalasang. Kinapudno na. Adda sa bali agapuna no apay anagawid akmiya. Jak pa imbaga daytoy kaninilyo. Tama nga no masakitan. Agparparik na kanyak manang Divina. Nilakit di Emil. Saan ko amaliklikan ni Emil? Masapol ang makasaritak na imbag. Tapno agpadpada kaming nga gulimak ti biyag na. Auntie, mamang, ladingitit mo siya nga akti pa nagsarita yo. Adda sa nga iliyo. Dayjay ka di nga Emil ti ibagbagam, Abigail. When, auntie? Padanunam. Kaya't ko amalpasan daytoy. Isu asang wag dayta alalaki. Manipod idiim pakaamukan ka nga agdadagsanak. Kat nagpakpakaasyak nga itakder mo tidayaw ko. Tama nga nulaksidan dakdag iti dadakkel ko. No aga nakakabalasang. Ngam saan ka nagparang? Divina. No kaano abalasang nga ni Abigail? Iso lang ti panagparang mo. Gapo ka ti nagbaligi kan iti arapaap mo. Adon ti kwartam. Awan panggap ko amang rakrak iti pamilyam. Kahit ko lang aturin ti bidot ko. Kasano nga aramidam dayta? May salang tikid dawak. Ipalubos mo abigbigan nak ni Abigail nga mana. Kalpasan dayta. San kayon aribukan pahi? Saan asyak ti kasaritam, Emil? Ni Abigail ti kasaritam. Kayat ko ti agbalin anapod no ken Kanelyo. Isu akayat ko adwa tamang bagbaga ken ni Abigail. Divina. Nagpungtutak kini. Gapo iti pa nakakalaan ko. Ngam na panunot ko. Pudno ang nagbidot ni Emil. Angam no saan agapu iti dayta pa nagbidot. Saan kuma anay tao ni Abigail? Uncle. Mamang. Kasarita manasayahat ni Emil. Nagtaod ka iti daraken lasag na. Bigbigum laeng nga amam. Katin ka rin amat asaan ton amang riribok. Narigat ti mamakawan. Gamno kaya't mo analagan ti Riknam. Sursuruan ti manglipat kan mamakawan. Agyaman nagkadagita apatigmaan nyo. Impatag kumot ni Pamang. Ngam nakiktutak. Isumot gayam ti amak. Pamang, pagawanan na ko ma. Nagsaya at impakpakita yung kanyak. Kami din na makada kayo gayam ti amak. Kinagura kayo. San ka mapabasol, anak ko? Gagangay lang makarik na kay Tikasta. Siyak tinagmasol. Binaybayan kayo. Papa. Makaanayan na pakaragsakak. No aklunan nak nga, ma'am. Makaanayan dahi ta kanyak.
mabalin nga rakupin kayo. Abigail. Itala nga marakop ka. Kalikagumak tinaranyaga masakpayan. Ipaay ko ti obligasyon ko nga, ma'am. Uray sa tinupay, tiyayan ko. Uray dayo kayon ton. Saan kayo matamalipatan? Nawaya kayo mang sarong karkanyak. Uwan, saan kayon tamalipatan na kayo ti amak?